Ah, ma petite Mel. Les messieurs. Ouais, ils ont l'air super sympas. Ah ouais, c'est super sympa. Ouais, Ouais, ouais. Franchement, si vous voulez une belle exposition, c'est une galerie avec des gars et tout. Ouais, ils sont vraiment chouettes. Vraiment, super gentil. Très gentil. Ah, peut-être. Maintenant, moi, dès que je suis descendue, je peux voir le collection, puis je dis, oh, j'ai oublié de me le donner. Le gars, il a tiré dans le bide du gars. Le gars, il a tiré dans le bide du gars. Allez, tu rigoles ou quoi? Il était en train de regarder la première partie, puis je fais non, puis il fait bon, comme ça. Le gars, il fait. Mais non, quel... Oh, mais vraiment tout près. En plus, t'as vu le gars, il a fait comme ça, il a dû avoir mal. Oh, pauvre J'ai le gars. diable, putain. En gros, il a enlevé le chargeur. Il est tiré en même temps, mais il y avait une bite dedans. Ouais. Et en fait, c'est même pas retiré. Mais même pourquoi t'es en PLS comme ça? C'est avec le gars. Hein? Ouais. Vous mettez le Logan devant, hein, s'il vous plaît, d'accord? Parce qu'il vient déjà de mettre une bille au mec au crony. Hein. Le gars, il a tiré dans le bide du gars. Juste là. La lumière, en fait. Ah oui, il n'y a pas de lumière. Pour une petite photo. Ben là, restez là. Mais c'est bon, il va te Ah oui, ok. Bien, les deux. Photo. Mais je suis bien. Ben, je viens qu'elle me dit... Mais oui, regarde, monsieur, prends la photo. J'arrive. S'il vous plaît, merci. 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 Pourtant, t'es dessus, elle est floue, donc... Toi, t'es quand même un vieux casse-couille. Je ne te demanderai plus pour venir. Merci. Elle est belle? Ouais, viens. Quoi, elle est belle, elle est bonne? Ouais, oui, elle est bête. Oui, t'es bonne. C'est glauque, hein. Je vais mettre le colson dans mon trou. Vas-y, mets un peu ton colson dans mon trou. Mets ton colson dans mon trou. C'est glauque. Non, mais en fait, tu sais pourquoi? Allez. Parce qu'il s'y était... Moi, il s'y était après... Ouais. Moi aussi. C'est pas le même. Ah, il faut que tu appuies encore. Voilà, c'est bon là. Tire, c'est qu'elle tire passe. Hein. Et t'as pas de chargeur. Ah oui, c'est vrai. Non, pas celui-là. Celui-là, ils sont plus faciles à attraper. Ça va aller, mon amour. Vas-y. Ah oui, merci pour l'amour. De rien. Ça trace? Ouais. Parfait. Ça joue? Allez, viens, on va par là, viens, vas-y. Viens par là? Bah. Allez, on va par là? Ça joue. T'as vu trop de repas quand on Par vers la gauche, la droite, non? Ouais. Bah là c'est fermé. Ah, c'est fermé. Mais c'est immense en plus. On monte? Vas-y, monte. Putain, on va tirer. Si la rambarde, ils peuvent. La rambarde, ils peuvent. Hein? De quoi, Valou? Oh putain. Voilà, juste là.
Merci. Out. Eh non, c'est la merde. Ok, un out dans l'escalier, les gars. Deuxième out. Out. Putain. En plus, c'est pas rigolo. Ah non, mais le problème avec la rembarque, c'est Et chaud. même la hein. boxe, elle est pas montée de l'autre côté. On essaye les deux, mais c'est chaud. C'est pour ça qu'il est pris chaud, c'est vraiment aussi. Mais non, mais attends, une fois qu'ils ont pris des escaliers, bah, ils ont pas besoin de bouger, ils restent au-dessus et ils visent vers le bas. Ouais. Et voir le fond, c'est pas bon. Bah, le fond, attends, tout le reste de la pile. Retour. Allez, Francine, on dit de jus, toi qui sors toujours tout le monde. Quand on sait pas monter? Si, il faut essayer de monter maintenant, on peut pas. Ça, en fait, il faut penser le kamikaze qui passe. Alors... Mais il faut y aller tous. Là. En fait, il faut les canarder. Bah oui, il faut y aller tous en même Il faut y temps. aller crachette dehors. Allez, vas-y. J'ai débrouillé. L'escalier, il ne peut pas rester comme ça. C'est plutôt un escalier là, les amis. Moi je suis out. Attention, mon cœur. Ouais, mais attends. Eh les gars! On peut pas tirer de l'accès. Et un shoot réplique, ils sont out ou pas? Mon cœur, vite, tiens là-bas, tiens là-bas. On peut pas tirer à travers les trucs. Hein? Tu m'as out quand? Quand je tiens? C'est vrai? J'ai pas senti, mec, je te jure que j'ai pas senti. Ouais, j'ai pas senti, je te jure que j'ai pas senti, mec. Out qui passe! Yep. Hein? Par contre, je t'entends bien quand tu parles, mais je t'entends pas fort du tout. Ouais, mais tu peux toucher là et là. Allez, Ouais. dans le Bah ouais, visage. j'en ai eu marre d'attendre dans l'escalier, ça me pèle en fait. L'escalier, on se demande de saouler. Bah, le problème, c'est qu'en plus, apparemment, il y a que ces deux escaliers là pour passer, quoi. Du coup, c'est un peu Et qui compliqué. bouge un peu de l'escalier qu'on puisse jouer ailleurs. Et on s'est pas monté par ailleurs et les avoir tendus. Fran, ça va où? T'es où? Eh, on s'est monté là maintenant ou pas? Fran, c'est la team, vous êtes où? Premier SK ou deuxième SK?
Ils descendent. Ouais, c'est tous des brassards. Tu vas aller par là? Ah mais si on tient pas ici, on va se faire tourner. Tu vas aller voir par là, viens. Attention. Un petit passe. C'est des tricheurs par contre, tu les touches, ils partent pas, ils restent et quand dessus. Et écoute, là, tu l'as que j'ai out. J'ai out, c'est détaché. Vas-y, crème. Tu sais monter le premier étage. Allez, Ouais. ouais. Bah, en tout cas, là, chez les autres, ils savaient passer. Bah, ça. Ouais, tu vois, ils sont chiants en fait. Il y a un moment, putain, ça commence déjà à bien me saouler cette partie de merde. Oui, c'est en fait, ils trichent. Tu dis out et ils continuent d'attacher en fait. C'est en fait. Donc, il ne veut pas tirer d'ici. Salut. Et tout en haut, il ne veut pas tirer. En fait, ça peut se problème, c'est l'escalier. Premier étage, c'est là au-dessus. En fait, il Out. Qui passe. Mais, par contre, il a pris une bille aussi, il sort pas quoi. Voilà. Il a pris une bille aussi, il sort pas. T'as pris ou pas? Ah, derrière toi, gros. Va te tuer derrière toi. Regarde, Fais gaffe, il est juste là à gauche. J'ai été rush, il n'a pas fait sa bille devant moi. c'est pas grave, les gars, des fois on croit qu'on touche, mais on touche pas. Qui passe? Oh, parce que tu gardes ta veste du coup? Ouais. Ok. Ouais, je suis vraiment sur le Ouais, ça fait aussi terroriste russe, c'est beau? Ouais. Ouais. Kalash. Kalash. Ici, c'est bon pour vous? Ouais. Alors, mon chargeur, c'est le
Viens, chérie, Oscar. Ouais. La malade, vous avez? Ouais. Mallette. C'est Quentin qui l'a. Si on tue, là. Oh putain, ça y est, je suis foutu moi là. Oh. Putain. Déjà? Ah ouais. Oh. La meurtrière. C'est bon pour nous ça. J'aime bien les trucs comme ça. Ouais. Je suis derrière toi, mon lapin. Les escaliers sont là, les gars. C'est ici qu'il faut surveiller. Et du coup, la valise, qu'est-ce qu'il a? Fais gaffe, tout au bout, il y a du monde en fait. Ouais. Il y en a un tout au bout, hein. Il y en a un là, juste à droite. Non, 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 c'est celui au bout là. Non, non, mais il y en a un. C'est notre pote avec sa main levée là, non? Celui avec sa chemise à carreaux, non? Quelqu'un peut récupérer la mallette? Ok, il est out, il est out, il est out dans le fond. T'es out de où? De Vesta, toi? Out, bien joué! Attention, là, escalier, attention. Hein. C'est pas possible qu'il n'a pas été touché par contre. Allez, mon cœur, vas-y, mets-leur des billes. Il est dans l'escalier par contre. Dans l'escalier, tu peux pas l'avoir, hein? Et la mallette, on l'a toujours? Non, elle est dans la pièce juste. Ah, mais il faut aller la choper, hein, putain. Et la passerelle, Attention, escalier, attention, escalier, attention, escalier, il y a une ombre. Vas-y. Ou on y va à deux, Francky? Allez, go, viens, on y va, escalier. Il faut faire attention à fond de couloir. Hein.
Attends, j'ai plus de vie, j'ai plus de vie. Pas non plus, j'ai plus de vie, putain. Moi j'ai plus de billes dans le chargeur. Là, on est pas sur le chargeur. Et t'as pas de chargeur? Ça va faire un plongeon, je crois. La mallette, elle est toujours là. C'est passé à droite, c'est passé à droite. Ouais, c'est bon, il est mort. Vous l'avez eu? Il est mort, il est mort, il est mort. Ouais, ouais, c'est bon, c'est bon. Ouais, merci gros. Je crois des balles. Il y a quelqu'un qui trouve avec corps, abusé, à l'air des 300. Val, tu vois pas, tout ton coup, il m'a touché, mais moi, pour moi, je vais. Oh, je t'ai rapproché, je t'ai rapproché dans le couloir, derrière le carton droit, derrière la porte. Je t'ai rapproché, Ah, bien joué. Couvre là, si tu veux bien. Là, là, là. Tu sais couvrir le couloir, que je regarde là dans la cage d'escalier, gros. Là, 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 en bas à droite. Je vous laisse faire, je vous laisse faire, je vous laisse faire. Ah oui, tu peux pas? Le problème c'est que ça arrive là, le couloir aussi. Ça arrive là? Ouais, ça arrive dans le couloir aussi. Descends avec moi, tu joues la cage d'escalier. Putain, par contre, s'il y a personne qui a l'escalier, ça pue du cul. Hein.
Out, bien joué. Tu m'as mis une bille dans le dos, hein. Bien joué, gros. Avancez. Excuse-moi, Mel, c'est moi. C'est bon, il est out. Dans le fond, il est out. À droite, il a pris dans la pièce. Oh, putain de boubou encore. C'est le boubou. Attention, c'est bouclier en face. T'as fait mal? Il t'a fait mal? C'est moi. Je fais que Ok, désolé. tu passes. Coucou. Out, j'ai pris dans le doigt, je crois. Out, il passe. Oh ouais. Oh ouais, il y a un petit temps, elle nous a puté. On peut y aller, on descend, on descend. Allez, on descend. Go, ouais. Quoi, vous descendez là ou on va pas vous faire? Non, on peut pas. Mais tu peux pas là. Ça aurait bien la peine de monter. Ouais, c'est ça, quoi. Eh, venez jouer ici. Je veux dire là, non? Logan. Le gars, il s'est barré. Ouais, il y a déjà un mec, il y a déjà un mec, il y a déjà un mec, là. Bon, qu'est-ce qu'on fait? On descend par là? Ah bah, c'est à nous. C'est qui ça? C'est à nous, c'est celui avec sa chemise à carreaux, là.
jusqu'au bout, il y a pas que... Au fond, c'est bon. Ouais, là-bas. Protégez l'escalier derrière, à gauche. Protégez l'escalier. Ça arrive, ça arrive. Charles qui passe. Tout en bas, ça tire. Tout en bas, ça tire. Derrière la porte. C'est pas ça derrière. Attends, je passe. I was always careful dreamer. Wild thoughts like the moon, never free them. I was waiting for no Allez, venez les gars, on avance. Hein. 1,000 thoughts rising up Attention, attention. the ceiling. Break it down, I break it down. Let go, I gotta let go. Break it down, I break it down. 'Cause I want you to know, I want you to know. This time I fight back, I'm on fire, on fire. My road is smoother than Out. king of the jungle, jungle. Il est out, il est out. On peut avancer. Il y a un médic avec lui en fait. I was always strong by it's a golden feeling. Médic. 'Cause I want you to know, fight back, I'm on fire, on fire. My road is smoother than Suis-moi. Le pied, le pied, le pied. Out. Qui passe. Ok, je m'en vais les gars, je m'en vais, je laisse la place. Eh, ça pique. Ça pique. Ah, ça pique. Un petit passe. T'es out. T'es out. Ça va. Le gars, il me dit, ouais, je suis médic. Je dis, oui, mais ok. Puis en fait, non, t'as pas le droit de marcher en fait, c'est médic. Et le trou dans le mur, tantôt je tirais dessus comme un sauvage, je crois que c'était une main levée. Dommage.
Ben justement. Ils sont toujours au même endroit. Ah, si tu lâches un prout de tracasse, ils s'en vont, hein. Et ils sont plus dans l'escale. Ah ouais, la bombe, elle est peut-être en bas, du coup. Out, bien joué, gros. Mel. Balou, tu sens la proute? Non, non, non. Si, j'en tue deux, mais à mon avis, il y a toujours un mélique. Il a sauté, il a descendu en vitesse et... Ouais, j'en sors deux, mais... Enfin, je sors le premier, le deuxième, il me touche en même temps. Mais moi j'ai entendu dire que la bombe, elle était au niveau du spawn où on était dans l'eau. Allez. Au premier, alors. Là, donc, faut qu'on descende. En jeu. Quoi, on essaye d'aller au premier, Balou? Maintenant, je retombe dans l'arrière. Ouais, hein. Tiens, on a enfin un réduc près de nous, quoi. C'est quoi, c'est un brassard, ça, ou pas? Vas-y, on essaye de descendre. Putain, je peux pas. Ouais. Je t'ai eu? Oh, pardon, excuse-moi. Merci, un gros. Ah, out, bien joué, gros. Vas-y, là, quand elle a tiré, et puis moi je me suis plaqué derrière une porte et juste dans la bête, je vois la tête du gars, je fais. Oh, c'est un brassard. Il fait Elle est où, Val? brassard, il fait brassard. Et puis après, je dis, on va se Hein? faire. Si tu veux la Ouais. jouer, je dis non, genre. Je dis, on fait Cœur, t'es où? On fait quoi? Ciseaux. Tu sais pas, peut-être que j'ai Ouais, il fallait rejouer avec Balou, là. J'ai des chances. Ouais, Quentin. Quoi? J'en ai eu un pierre, papier, ciseaux. Elle était très sympa, c'est que je veux la jouer. Je fais non, je rentre sur moi, je pierre, papier, ciseaux. C'est équipe. Putain, on est là à papoter comme des gros glands. J'étais out, mais. Elle est où, Val? Elle est là. J'aime bien cette partie. Elle sert à rien, ta radio, toi. Quoi? Je t'appelle, tu réponds pas. Je m'en tu m'appelais. Non, c'est là, est-ce que. Attends. Mais non, on l'a pas vu, il était derrière. Hein? On est occupé d'attaquer à devant, ils sont venus aussi par derrière. Ouais, bah ouais. Le jaune, là, il nous a tous détruits ici. On est en train de papoter comme des cons à boire le café, là.
Des choses qui arrivent. Ouais. C'est Quentin. Il y a Quentin, Viens. il y a Quentin, viens. Ouais. Out, bien joué. Ouais. Oh putain, en plus c'est de notre équipe, bordel de cul. Désolé mec. Non, t'es pas out, tu peux jouer. Ah. Oh. C'est pas grave, c'est juste que dans le gras ça pique. Faut le temps que je souffre. Bah c'est pas grave, c'est le jeu, dis. Moi, à chaque fois, je m'en suis prise par derrière. Ouais, mais là, en fait, on n'arrête pas de te faire contourner, c'est la merde. Attention, dans le fond, dans le fond. Attention, il y en a un. Hein? Merci, en plus t'étais la dernière. Putain. On est près du point de brassard. Je pense qu'on est au premier. Merci à toi. On peut jouer directement? Je suis mort. Je suis mort, tu m'accompagnes dans la mort. Ouais. Ah, Tous les deux. mais il y a trop d'amour. Oui, pas sûr que toi tu m'aurais accompagné. Évidemment aussi. Bon, toi. Oui, mais pas bon, ça va, j'avais deux mais pas fait. Il a dit quoi, plus qu'une minute? 10 minutes. 10 minutes? Ouais. Bah allez, faut y aller alors. Hein. Oh, bah. Et du coup, les Marshall, effectivement, ils disent rien quand on passe par là, donc... Ah ben au moins, on le sait, là. Il est où? Couloir? Ah, Mehdi? Médic, ici. Il est out, il est out, il est out, c'est bon là. Oh merde, pardon. Excuse-moi, excuse-moi. Attends, reste là, Mehdi, que je te... Ah, ça va encore frapper, hein? Hein? Eh, j'ai rien fait moi. J'ai rien fait, hein, moi. Tu dis quand tu es allé, je l'éblouis. Ah, mais ils nous attendent, les petits cochons. Petit cochon. Les petits cochons. Sanglier! C'est qui va te lâcher là? Oh,
Ah non, il a glissé, ça va. Allez, vas-y les gars, il faut qu'on poche. Oh Tiens, ouais, là, on a. Attends, je suis en pleine ligne de mire. Il est pas, ce qui est chiant, c'est celui-là en dessous. Ouais, c'est ça. Lui, on sait pas le jouer en fait. Ouais, il y en a un couloir aussi. Il y a un médic ici? Ouais, il y a un médic. Les gars, faut qu'on arrache, on a quand même des médics. Juste ici en bas, à droite. Tout de suite en bas. Vas-y, avance. Continue à avancer. Out, bien joué. Putain, désolé, excuse-moi. C'est là que ça fait le moins mal. Faut avancer, les gars. Non, derrière, mais Faut pusher. Faut pusher, on n'a pas le choix. Elle est sur le comptoir. Ah, ça fait un peu bizarre là. Ouais, ça fait bizarre. Elle est là dans le comptoir, mais il joue plus. Non, en vérité, Ouais, on va signaler fin de game. Hein. Ah, c'est fini? Ah, vas-y, on vous donne la victoire, vous allez réussir à le Putain, par contre, c'est toi que j'ai avec ma dernière bille. Oui, mais toi la tête là. Quand t'as dit le brassard, putain, je me dis, bon, bah je dis rien, je mets la bille, tu vois, voilà. Bien joué. Putain, je tire une deuxième, parce que t'en tires jamais avec une, hein, on est clair. Putain, Jacques, ouais. Tire ta dernière bille dans le coin là. ah ouais, moi aussi. Bien vu.